2 ans étaient passés lorsqu'un obscur soldat, qui fut depuis titré marquis pour sa conquête, François Pisard, vous a présenté la requête d'armer un galion pour courir par-delà Puerto Pinas. Alors Pedro Arias Davila lui fit représenter qu'en cette conjoncture, il n'était pas prudent de tenter l'aventure, et ses dangers sans nombre et sans profit, d'ailleurs, qu'il ne lui plaisait point de voir que les meilleurs de tous ces gens de guerre en entreprise folle prodiguassent le son des vannes espagnoles, et que nul avant lui de tant de cavaliers n'avait pu triompher des bois de Manglier, qui croisent sur ses bords leurs nœuds inextricables, que, la tempête ayant rompu vergue et câble, à leur vaisseau en vain si loin aventurés, ils étaient revenus mourants, désemparés, et trop heureux encore d'avoir sauvé la vie. Mais ce conseil ne fit qu'échauffer son envie, si bien qu'avec Diego d'Almagro, par contrat, ayant mis en commun leur fortune et leurs bras, et Don Fernand de Luc ayant fourni les sommes, en l'an 1524, avec 100 hommes, Pisard le premier, par un brumeux matin de novembre, montant un mauvais brigantin, prit la mer, et lâchant au vent toute sa toile, se fia bravement son heureuse étoile. Mais tout sembla d'abord démentir son espoir. Le vent devint bourrasque, et jusqu'au ciel très noir, la mer terrible, enflant ses houles couleur d'encre, défonça les sabords, rompit les mâts et l'ancre, et fit la triste nef plus rase qu'un radeau. Enfin 10 jours d'angoisse, manquant d'eau et de vivres, sa troupe étant d'ailleurs fort lasse, Pisard débarqua sur une côte basque. Au bord, les mangliers formaient un long treillis. Plus haut, impénétrable et splendide fouillis, de lianes en fleurs et de vignes grimpantes, la berge s'élevait par d'insensibles pentes, vers la ligne lointaine et sombre des forêts, et ce pays n'était qu'un très vaste marais. Il pleuvait. Les soldats, devenus frénétiques, par le harcèlement venimeux des moustiques, qui noircissaient le ciel de bourdonnants essaims, foulaient avec horreur, en ces bas-fonds malsains, des reptiles nouveaux et d'étranges insectes, ou voyaient émerger des lagunes infectes. Sur leur ventre écaillé se traînant d'un pied tord, ces lézards monstrueux qu'on nomme alligators, et quand venait la nuit, sur la terre trempée, dans leur manteau auprès de l'inutile épée, lorsqu'ils s'étaient couchés, n'ayant pour aliment que la racine amère ou le rouge piment, sur le groupe endormi de ces chercheurs d'empire, flottait, crêpes vivants, le vol mou des vampires, et ceux-là qu'ils marquaient de leurs baisers velus dormaient d'un tel sommeil qu'ils ne s'éveillaient plus. C'est pourquoi les soldats, par force et par prière, contraignirent leur chef à tourner en arrière, et, malgré lui, disant un éternel adieu au triste campement du port de Saint-Mathieu, Pisard, par la mer nouvellement ouverte, avec Bartholomé suivant la découverte, sur un seul brigantin d'un faible tirant d'eau, repartit, et, doublant en punta de pas à dos, le bon pilote Ruiz eut la fortune insigne, le premier des marins d'avoir franchi la ligne, et poussé plus au sud du monde occidental. La côte s'abaissait, et les bois de santal exhalaient sur la mer leur brise parfumée. De toutes parts montaient de légères fumées, et les marins joyeux, accoudés au banc, ouaient les fleuves luire en tortueux rubans, à travers la campagne, et tout le long des plages, fuir des champs cultivés et passer des villages. Ensuite, ayant serré la côte de plus près, à leurs yeux étonnés parurent les forêts. Au pied des volcans morts, sous la zone des cendres, les baignets, le gaillac et les durs palissandres, jusqu'aux confins bleus des derniers horizons, roulant le flot obscur des vertes frondaisons, variés de feuillage et variés d'essence, déployés à la grandeur de leur magnificence. Et du nord au midi, du levant au ponant, couvrant tout le rivage et tout le continent, partout où l'œil pouvait s'étendre, la ramure se prolongeait avec un éternel murmure, pareil au bruit des mers. Seul, en ce cadre noir, étincelait un lac, immobile miroir, où le soleil, plongeant au milieu de cette ombre,
faisait un grand trou d'or dans la verdure sombre. Sur les sables marneux, d'énormes caïmans guettaient le tapis noir ou les roses flamants. Les majas argentés et les bois superbes, sous leurs pesants anneaux, broyaient les hautes herbes, ou, s'enroulant autour des troncs d'arbres pourris, attendaient l'heure où vont boire les pécaris. Et sur les bords du lac horriblement fertile, où tout batracien pullule et tout reptile, alors que le soleil décline, on pouvait voir les fauves par troupeau descendre à l'abreuvoir. Le puma, l'oslo et les chats tigres souples, et le beau carnassier qui ne va que par couple, et qui par-dessus tous les félins incités, pour sa grâce terrible et sa férocité, le jaguar. Et partout dans l'air multicolore, flottait la végétale et la vivante flore. Tandis que les cactus ou hampes de l'ouest, les perroquets d'hiver et les cacatoès, et les araces, parmi d'assourdissants ramages, lustraient au soleil clair leur splendide plumage. Dans un pétillement d'ailes et de rayons, les frêles oiseaux-mouches, les grands papillons, d'un vol vibrant, avec des jets de pierreries, irradiés autour des lianes fleuries. Plus loin, de toutes parts élancés, des halliers, des gorges, des ravins, des taillis par milliers, pillant les monts bains mûrs et les buissons d'Icaque, les singes de tout poil, ouistitiers et macaques, saquinois, capucins, trembleurs et carcajous, par les figuiers géants et les hauts acajous, sautant de branche en branche ou pendus par leur queue, innombrables, de l'aube au soir, durant des lieues, avec des gestes fous hurlants et gambadants, tout au long de la mer les suivaient. Cependant, poussé par une tiède et balsamique haleine, le navire, doublant le cap de Sainte-Hélène, glissa paisiblement dans le golfe d'Azur, où sous l'éclat d'un jour éternellement pur, la mer de Guayaquil, sans colère et sans lutte, arrondissant au loin son immense volute, frange les sables d'or d'une écume d'argent, et l'horizon s'ouvrit magnifique et changeant. Les montagnes, tressant les neiges de leurs crêtes, coupaient le ciel foncé d'une brillante arête, d'où s'élançait tout droit haut de l'éther bleu le prince du tonnerre et le seigneur du feu, la manche Amborazo dont la sommité ronde, dôme prodigieux sous qui la foudre gronde, dépasse, gigantesque et formidable aussi, le cône incandescent du vieux Cotopaxi. Attentif au gabier en vigie à la une, dont le pressentiment de sa haute fortune, Pizarre, sur le pont avec les conquérants, jetait sur ses splendeurs des yeux indifférents. Quand, soudain, au détour du dernier promontoire, l'équipage, poussant un long cri de victoire, dans le repli du golfe où tremblent les reflets des temples couverts d'or et des riches palais, avec ses quais noircis d'une innombrable foule, entre l'azur du ciel et celui de la houle, au bord de l'océan vit émerger un bai. Alors, se recordant ses compagnons tombés à ses côtés, ou morts de soif et de famine, et voyant que le peu qui restait avait mine de gens plus disposés à se ravitailler qu'à reprendre leur course, errer et batailler, Pizarre comprit bien que ce serait démence que de s'aventurer dans cet empire immense. Et jugeant sagement qu'en ce dernier effort, il fallait à tout prix qu'il restât le plus fort, il prit langue parmi ces nations étranges, rassembla beaucoup d'or par don et par échange, et, gagnant Panama sur son vieux brigantin, plein des fruits de la terre et lourd de son butin, il mouilla dans le port après 3 ans de course. Là, se trouvant à bout d'hommes et de ressources, bien que fort malhabile aux manières des cours, il résolut d'user d'un suprême recours, avant que de tenter sa dernière campagne, et de nombre de dieux s'embarqua pour l'Espagne.